Hola y bienvenidos a Soundcheck. Mi nombre es Xavi Marín y el día de hoy estás en el Boom, donde te mostraré el Top 10 de Spotify México. ¡Comenzamos! Y posicionándose en el número 10 tenemos a Corazón de Maluma y Nego de Borel, una gran canción que descendió algunos lugares lamentablemente de esta lista. Escuchémosla. Y en el lugar número 9 tenemos la canción de Criminal de Natti Natasha y Ozuna, una canción que no puede faltar en tus fiestas. Anteriormente en el lugar número 4, descendiendo 5 lugares en esta lista. Escuchémosla. Y yo los invito a bailar conmigo el Dembow, pues esta gran canción se está posicionando en el número 8 de Danny Ocean. Vamos con ella. Y cayendo en el lugar número 7 tenemos la canción de Me Niego de Reik, Ozuna y Wisin. Una gran canción que les puede encantar a todas esas personas que son románticos pero sin caer en lo cursi. Vamos con ella. Y llegando a la mitad de esta lista en el número 5, anteriormente en el lugar número 10, subiendo 5 lugares, Scooby-Doo Papá de DJ Kaz. Escuchémosla mientras bailo. Y en el puesto número 4 tenemos la canción de Déjala que vuelva de Piso 21 y Manuel Turizo. Una gran canción para dedicarla. Vamos. Y siguiendo en el podium, en el puesto número 3, anteriormente en el lugar número 1, Mujer tan bella, páseme una botella, para que escuchemos juntos esta gran canción de Wolf Fine. Y llevándose la plata en el puesto número 2 tenemos Dura, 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 Dura Cintura y moviendo la cadera con Daddy Yankee. Vamos. Y en el lugar número 1, ganando todas las posiciones, tenemos... ¡Ay! Me dieron ganas de ir al baño. Mientras escuchan esta canción, El Baño de Enrique Iglesias, yo voy al baño y vámonos. Que nadie nos está viendo, si no me conoce, nos vamos conociendo. Sé que suena loco, pero me gusta tanto estar un día más. Ay, chicos, gracias por esperar, pero ya me andaba. Y bueno, hasta aquí el boom de esta semana. Espero les haya gustado esta lista de canciones. Por alguna parte también de la pantalla les dejo todas nuestras redes sociales para que nos escriban todos sus comentarios. Muchas gracias por estar el día de hoy con nosotros. Nos vemos a la próxima. Un fuerte abrazo, un besote. Bye.